L'è dza fendò. Oui. Et puis, vos annonci que l'è on monsieur Pierre Frémont, ma l'è pa itche voué, que l'è de Lausanne, que l'a demandà d'itre de la vape. Ma voué, l'è pa itche po sin que l'è a on mariaze. L'è bon omin que m'a de, ma s'è inscrit a la dzornâ dou patrimoine. Vo porrì prindre avoué lo cossi, l'è li que l'a la lista complète de ti son que devan payî lo cotisachon. Est-ce que je peux dire quelque chose ? Parce que Manuelle Lyon travaille au musée de géologie à Lausanne. Elle a translaté tout catalogue rapport au musée en patois greverin, que l'è su la toile. Ma l'è te que vole faire en vaudois. On peut acheter les translater en vaudois. On peut le translater en vaudois. Et puis, pas dans le français, On comprend tout. Il faut trouver quelqu'un pour le faire. Je suis pas prêt, il devait bouger, de chaque maison, bouger. De géologie, de fossiles, de dinosaures, de mammouths, de machin. Un peu de pierre. L'è li que l'a remè su pî lo mammouth raboté. Oui. Avoué Dominique Andréa de Saint-Jean-sur-Moudon. Et puis, me faut excuser Monsieur Frémont, que l'a assoubin on affaire de fameuille, et puis Bernard Glon, que li l'è ou tsarti de Prangin po, me rensouvignò pa tchè, et puis Bernadette Gross, que s'excuse assoubin, me rensouvignò pa sin que l'a, et puis ça ne regarde pas. Et puis, l'è encore quauqu'on que faut excuser. Attends, les autres, ça va, excusez. Ah bon. Il y a, ah oui, Jean-François Gautreau, que travaille cet après-midi. Et puis, le grand plaisir de saluer ce le trancheur Fanfoué. Ça fait bien plaisir de le voir. Et puis, on a vu que le Daniel Chevalet, quand il c'est Cathy. Non, on va revenir dans les parties au moment. On a fait. Bon, alors, le saluerie remè quand ça va. Itche. Pouéno l'heure, lo verba de la tenâ.